Gwynfor yn eicon a mae hanes yn rhan yn atod o hanes Cymru dros y ganrif diwetha dros gwmynt o amser a mae gyda pawb safbwynt neu gyda pawb teimlad neu perthynas neu beth maen nhw'n teimlo yw perthynas gyda fe dwi'n credu. Falle mae hwnna un o'r heriau bod gyda pawb rhyw fath o feddwl ohono fe. A dwi'n credu mae'r peth gorau neu'r teimlad oedd bod ni'n edrych arno fel cymeriad yn ytrach na fel Gwynfor, felly bod ni ddim yn mynd ar ôl Gwynfor o'n i gyd yn meddwl bod ni'n nabod, ond cymeriad mewn drama, a fel yna nes i edrych arno fe mewn gwirionedd, felly bod ni'n unrhyw drama. Achos o'n i ddim eisiau dynwared Gwynfor, na un o'r pethau pwysica o'r tîm cynhyrchu, oedd Roger a oedd Lee yn benodol, oedd e ddim yn dynwarediad o cymeriad Gwynfor. Oedd e'n yr her oedd trio ffindio natur a ysbryd Gwynfor yn hytrach na neud rhywbeth o... Dwi ddim yn Mike Iawod na'n dynwaredwr fel na. So, jyst chwilio am reality cymeriad wir. Fi'n lle cofio mynd trwy un o'r llyfrau oedd gyda fi llyfrau, un o lyfrau sy'n jyst yn llawn o ffotos sy'n olrhain hanes Gwynfor. Dwi'n credu mae dyrnod cyntaf fe pryd oedd e'n cyrraedd San Steffan yma drwy gyntaf ar ôl yn ei llysedd yng Nghaerfyrddin. A diolch yn ni'n pori trwy'r llyfr yma, a wedyn na pwy sy'n pipor o'n y gornel yn edrych ar Gwynfor gyda Gwyn Mawr oedd Mam Gi yn y llun. So, o'n i'n gyffod neud double take o rhywbeth. Un o'r prynu e-mail, dwi'n jyst yn pori drwy'r llyfr yma, neud ymchwil a i weld llun o Mam Gi yn y cefndir fyna, jyst yn llawn edmygedd a balchder yn thwna taro tantwyr.